Yasoni, Yasoni. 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 Oye! Basi. Wewe burya wowe je nzokure kuzozuririrwa inzara urarinza. Eh, ni hatari. Eh, shikamo. Ni salade. Wese. Eh. Nkubone nk'ubu wari he? Bo nimekuwa tu kidogo natulia tulia pale pembeni. None wowe unatulia tulia ngaha mvuze ko tubayeho turi babiri. Eh, kandi ndashonje byata. Raba kwanza ngaha ukuntu hasi. Yo, sidakoropa. Yo. Erega boss nayo inzara nayo iragoye. Eh. None uno munsi numva ata bintu by'indya nshaka cyane, wumva ushaka ko woteka iki? Basi iminsi yose tuba turya ibiharage na regarega na sombe. No musi tukurata akanyama. Eh. Wumva nizo ushaka? Eh. None oya reka tureke iby'inyama, uraza ahantu bagurishiriza imikeke ku isoko. Ibikeke cha umengo ndabatafuta bosi ndarondera tu bukebuke. Shaka Eh. shaka uje kurondera imikeke, hama n'umunsi nirirwa ngaha ndagufasha kuyiteka kubera Yo. ko ndazi nta mikeke yose. Ndagerageza bosi. Wowe imikeke wewe wayibonye? Eh, miye. Eh. Erega kiye giyo Suzana ariko kipika pika misosi ariko napiga tambo ndabizi bosi we. Okay, umviriza rero. Eh. Wewe tora amahera ajya mu kabati uje kugura imikeke y'10,000. Ayo yose none Imikeke y'10,000 si myinshi. Ni myinshi, abantu babiri Si gusa. ibijumba, Yo, bosi. si bya bindi by'iwanyu ruguru, si ibijumba. cyo ni kwigadagura na yeye. Umviriza wewe, genda utore 10,000 ajya mu kabati, reka ntugure imikeke uzane ngaha. Eh. Uno munsi aba ariyo turya, kandi ugenda ndavye kuri telefone. Igasi ntewa Iminota mikeya. dans quelques minutes cyo. Tora amahera mu kabati hama ucunyara. Gucuma nyene. Eh. Utebe. Ayo bosi express. Okay. Na wenye. Mwe vyogenda mwibarabara ugenda uraraba imisozi unyaruke. Eh, faster. Bosi! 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 Iki wewe uzuvuza? Yo bosi! Yo mukwe! Bosi nakabwiye ikintu rero. Nabonye Suzana. Yo! Cha, Vuga buke buke bapozi. Macho yangu mawili. None bosi wono niwantumye gusuma. Okay. Eh? Tekereza wamubonye Suzana, wamubonye. Yo! No ntumye gusuma. Asa Suzana mubonye ku isoko nyene. Suzana, Suzana. Eh, arimo kudanza ibijumbu. Eh, warayihabwa gato. Yo, ubuzima. Ndazi yuko ukunda kugira blague. Wamubonye n'amaso yawe? Boss, I'm serious. I'm serious. Eh? Wamubonye uraza ahantu habi? Boss, ningo nakwereke, nakwereke. Habirukanka. Yo, Suzana we, rafiki yangu. Yo. Sha. Boss, ningo nakwereke. Sha, twende nikuonesha hiyo wewe. Yingo. Umunsi wadutevye kweli. Ah, uno munsi nari mfise akazi kenshi aha no kuganza ngaha. Tina. Aha no kuganza ngaha sindaronka umukiriya. Nanje nari nakurindiriye. Ashaka neza kundindira none ubona ko ngenda gusanga ngaha, ndagusanga ngaha kweli. Ariko ngira ubu bariko baragura. Baraza ni buhoro buhoro, erega abakiriya ntubihute. Karibu. Ngira ntibashashiri. Eh, reka ngire n'ingoga ndagahe kagende. Akira. Sawa. Merci. Neza. Bashi wowe ko batangiye kuza buhoro buhoro, none ko biragenda neza? Eh, nuko nyene. Nuko nyene. Suzana. Nuko nyene. Ubona? Eh. Eh, Nakubwiye. Eh. Ntuyu rero nari nakubwiye niko nico kwambiyaga weye. Shikamo Suzana. Sorera. Ni sawa. Bosi. Kikuzanye ngaha. Suzana, na weye nunasalisha. Kibazanye ngaha. Si bosi huyu, bosi wangu. Ubu rero ntiwarushe uvuye uva ugarutse naho nironkeye agatahe ndiko ndidandariza uragarutse ngo uje kumbebera. Suzana na weye. Nta bya Suzana ngaha. Uko muracanga abandi n'abandi. Si wa mugabo wanje nakubwiye. Ndazi yuko nagukoreye amakosa menshi. Ariko nanje ivyo nakoze sinabikoze ku bushake bw'iwanjye. Naramenyereye ubuzima shana. Yo, no, yo na weye Suzana. Wewe numa. Ngoja ni hakuna problem. Urazi ko twabanye muri byinshi bitandukanye. Ndabizi. So nitekereze. Wowe bwacu urabuzi. Kandi ndabizi ko utabizi. Jewe narimenyerereye amaisha. Nta ngorane. Gumana barya bajojo bawe. N'abashangazi bawe jewe undeke. Hari Suzana na ibindi. weye. Hari ibindi. Naramenyereye ubuzima. Burya byanshikiye byose. Nanjye narabeshe kuko bakwishe. Yego. Burya byose nakwagirije. Nagiye gutahura mu nyuma yuko ari iby'ububeshi. Ivyo ni Byose ivy'iwawe. biciye kuri uyu. Kubera ko wavyemerera. Suzana. Urazi ico bankoreje? Kukwirukanira kwa muganga. Bibaze. Wowe Suzana, nubizi none. We navyutse ingene bantereye ibintu kwa muganga ndi kwa None, muganga jari bambeshe nubizi. Suzana. Gusa dusubire mu Oya. Suza ndacyagukeneye mu buzima bwawe. Nibyo. Ubu dusigaye dufite irungu. Ibyabaye Ibyabaye byose zabaye ingorane zo kutanga. Musame. Na Mungu nawe atakusame. Nanjye barambeshe. Ndanakubonye cyane ibuka bijya byabaye. Suzana Ubuzima nawe. narabumenyereye ndeka ubuzima bw'iwanjye. Rudiye kwa Mungu musame. Uyitahuye n'ukuri. Ubu ndabaye. Yo. Ibyo mwana ari mu ndi wawe nanjye nari ndamukeneye. Yego. Chéri n'ukuri mubabarire uyitahuye. Yo. Jewe naramaze kumenyera amaisha. Suza. Ibaze wowe iyo uza kuba ari jewe amaje nkaba ndi wowe. Bakakubwira yuko nakuyeho inda y'iwawe. Kuko wabyemeye kandi warunze. Erega abantu barabesha we Suzana. Chéri mubabarire. Ubu yitahuye. Ibintu byose bifise abantu bariko barabyemeza biragoye. Ubu rero Jojo yagutaye mama Sheila. Uje kurondera jewe. Urazi amaisha naciye. Ndayazi n'ukuri. Ntuyazi wewe. Ntuyazi. Suzana. Iyo umenye ivyo bangiriye kwa muganga bakantera ibintu Yo. hanze ari ukumbeshera nawe akavyemera. Ujya mushangazi n'ujya mu Ega abantu batatu bose. Se Suzana amakosa. Rudia kwa Mungu wako Suzana. Musame bosi wangu weye. N'amakosa ya Jojo na Chevare ya Mwuga. Na kiye kimama umenga ni kirobo kibyibushe hejuru. Nzobisubiramwo mu nyuma pana ngaha. Kile ni kibono. Ha, Ndagusavye wege. ndagusavye mbabarire Suza. Boss, umunsi nzokibona nzokimena jewe urindira tu. Nzobisubiramwo mu Ujya mwana wari ufise mu nda je sinamushaka. Wibaza ko ujya mujya mwana afite urukundo je. Ndavyibaza. Chéri mubabarire n'ukuri. Umviriza. Ndagusavye ko tujana mu nda. Ndagusavye mbabarire Suza. Chéri mbere usubire mu rugo n'ukuri. Musame bosi wangu. Ukwiriye kweri. Ndagusavye Suza. Sivyo? Yo, Umviriza. Suzana. Yasoni. Nawe abe. Jewe ubu ndakubwiye naramaze gushima kubera umaze gutwara inda kamara kungana kurya bakayigukurira ikavayo Birababaza sasa. bagaca babikwegeka birababaza. Ega nayakutuwaga. Mparure gabiri wahagurutse ngaho wagiye. Nawe goseriye naweye. Umviriza Yasoni. Naramaze kumenyera ubuzima urabona ino mbugita urayibona urayibona neza. Chéri nawe Umviriza wewe Bosi twende zetu. urayibona haguruka ugende. Bosi Harure twende. kabiri wagenda. Kuko umwana wanje unyene wewe ushobora kumusubiza. Bosi twende. Suzana zifikirie Harure basi. kabiri wavuye ngaho. Bosi twende basi ukasi krani. ugende. Haguruka ugende va ngaho ugende. Ora tugende. Sineneye. Namaze Bosi, kumenyera twende. maisha. Ibyo mwankoreye nabibonye n'abajya bashangazi bawe n'abajojo bawe. Fata akayira ugende. Yasoni. Suzana. Mungu nakuona. Twende bosi. Ibyo birakubareba. Chéri n'ukuri urasabishije chéri. Sabisha mubi. Ndazi ko bibabaze chéri. Wowe urazi ibyo nahuye ntabyo. Ego ndabizi. Ntabyo uzi, ntunakabimenye kuko n'ibintu bibabaje. Warabimbwiye chéri, ndazi ko umwana ababaje n'ukuri. Uba wikitse Viriza, umwana. ndakubwire, jewe urya mugabo sinshobora kumubabarira gutya nyene, ntibishobora gukunda ku bintu naciye. None ubwo buzima nyine tuza turarya ubugari iminsi yose n'irengarenga zitarimo n'amavuta. None tuzobigenza gute? Ntitwabimenyereye, ntitwabimenyereye. Reka mbandanye cyane ironderera ubuzima, nayo ahandi ibyo bindi arimenya nyimba. Basi turabiyagira muhira. Ego, tubivemo, tubandanye ibyo twarimwo hano.